Хығырарға үгіріні қалған полғана кізі библиотекасар шүріп сағыз көгізін алғадып, тычак, книгалар бастыра көп неме үгіранші. Күнгі көз дебісті сырырны арлық көрікшілері біз Николай Георгиевич Доможаковтың аданан Национальная библиотеканың тоғызынан таңыстырыр біз. Ол республикадағы инкелкім пазатабырық келіп жеткен библиотекаларының бірсі болшы. Хайзынзар хығырғышылар саны үзілбейінші. Ағбындағы Национальная библиотеканың директоры Юлия Викторовна Костюкова шапшан тоғыз апарша, аның қолында шүске шағын кізі істенші. Прай тоғыншыларға түзімнік тоғын парарына прай оңдайлар көріліп барғанар. Библиотекада шибіргі кіп бөлік толтыра күзінің тоғынша, оларны прайзан көстерге пістің пүн оңдай шоқ болар. Ше хайпіре бөліктерінің тоғыстарын шарыт берірге күстенір біз. Бастағы хатылда абонемент бөлі орнықша, ол библиотеканың үйін бөлі болша. Ерткен 30-шыларда тоғынып бастан. Сағымында 5 кізі бір сөбіредігі шілі тоғын паршалар. Оларның санында пүні дек Адирға керек Альбина Александровна Карачакованы. Ол хығуыны тозып бер 1993 жылда тоғынырға келген. Ол прай көңнен салып тоғызына хайша. Олар хығырғышыларға книгаларлы пербен, көп қоза тоғыстара паршалар, база білістерін алғытшалар. Біздің абонемент қадеттегі шәрер үн пөлі библиотеканың. Мұнда прай книгалар, журналар қолға берілшелер. Үшін мағыт шүші. Фонд біздің ұлық, шытты, шытын 2000 экземпляр. Эйпэй, анаңа рашон чүрші. Үлікінерге викториналар ештіршілчелер, марығылар, выставкалар, фазы акциялар ештірші біз. Бұлғын ай выставкалар ештіршілчелер. Адел зар көп поступленелер бұлча, хынығы мағыт, пэй книгілер алча біз. Халғын жүтістір дуға мағыт книгілер кішелер. И кізлер шүршелер, шүршелер. Планов біз бұлтышапыз. Алдын кезелер прописка шоқ күзлерді, біз как бы залог оставлять, ну, артысшалар. И тоже хайхыпшылар, хайды хыных, мағыт книгелер біздің мінді, алшалар, барларынды күзлер. Пенсионерлер оға көп. Біздің 8-10 жастық пенсионер бір, 9-10 шағын пенсионер бір. Райзы хынып шүршелер. И акшидлер біз школьниктер деп басшыпыз. 8 класстың сығарыпыз хыншалар шүрегі. Мұнда тізің доверенісі оформлять бөлшіпс родителерінге. И шүршелер, шүршелер. Оға өртчем, хынық. Николай Георгиевич Доможаковтың аданан Национальная библиотека күн күскісін 90 жыл толар. Тосты сонзар айландырып күрзі библиотеканың ады тұрхын хостыра алызып отырған. Пастағызын 1925 жылда Ақпын Пілтірі алдағы уездный библиотека болған. Анан округтағы, областтағы, республикадағы адалған. Шылыр тобыра ол алғыдылып одырған. 1995 жылда ученый, писатель, паза халықтар деятелі Николай Георгиевич Доможаковтың адынан адылып барған. Паза аға хозы 1996 жылда республиканың ұстық пастаның шарадинан библиотека национальный ат берілген. Хайдақта тұсты библиотека шарытығылық тоғыз толдырша, мұнда аймақ тілік шонан көп тоғыз апарылша. Болғына пөлікті тоғын жатқан ұлыс ұлық тоғыз апарштықыныңар шоқтырға керек. Наука методика пөлінің Татьяна Петровна Портнягина ұстапша, мұнда прай түрткізі тоғынша. Олар республика аймақтарын дәстін жеткен библиотека тоғыншыларына тоғыз сенін көдірір методика база практика сарянан болызық бершелер анан басқа. Пішіктеріні хайте орты темнерінші. Республикадағы муниципальны библиотекаларға шақсы хабасшалар. Эдек көздің болып тоғын жатқанарынан опытарын таратшалар. Үн пегінерінің бірсі прай шақсы немелеріні бір жерге шеп басқаларына жетірерінді болшы.
бөлікті пай книга шиндазы бар. Мандауға көп периодическое изданиялар шүртаста хасната нема полшытханан піліп аларға шәрер. Хайзанан алардағы бұратағы пазайдек национальный библиотеканың тоғынжалары алғым тузолыншалар. Өтек мұнда аймақ басқа марықлар қайды паза қайдық темаларға шарады пертірірне прай литература көріл барған. Библиотекада көп өткін тоғын паршатқын шитерні көріп боғдарғып жазан. Басқа хан тілерінші бөліктің екі шылға шаған Алесе Андреевна Сунчукашова ұстапша. Ол бөлік 1975 жылды төстілген. Бастығымен тоғынғым... Краевическая паза национальная литература пюлинде, ще мінің спеціальністю по пюльке кільшох, мін тосхам Саяналтай тюркологи інститутен, анде хакас тіліні гуренгам паза, англія тіліні гуренгам, анангар, по ікі тіль мага уға тузы, мінің шүртызымды паза, мін тоғызымды уға керек болчалар. Аймақ басқа презентациялар ештішіз, компьютердің едік тоғынша біз. Базы тоже оға пек балғалыз басқа пөліктердің қады. Оларның қады тоғын біз тоже совместный аймақ басқа мероприятлер ештішіз біз. Книга шынды зағады біздің толтырлыша тоже біздің екі аймақ шул бар. Ол біздің қығырғышылар кел, бізге сыйлып ершелер. Базы біз библиотека хостыры дек пополнять бұл шөз біздің фонды. Бізге ең керек ол біздің қығырғышылар сыйлап шытқан книгалар өнінде ол художественная литература. Бізді көп ұлшалар басқа ханшерінің келген кізілер. Олар бізге дек книгаларын сыйлап шалар. Книга шоқ пісер келген шылар олар, олар библиотека за келшелер, аның арпілшелер, қайдық олар қозы мечелер пістің пөліктің тоғызына, аның ар өрнемісті пістің тоже Америкадың келген сөбірі болған еріпші, олар піске дөксілі фіргенір. Англия тілінде базылған художественная литература книгалары, олардың біздің қығыржылар ебзер алып қығыржылар аныңар, ол книгалар бізге оға керек. Базы аға қозы біз үгіренжен литературын әдек ебзер перше біз, босалынша үгіренергі, бостылерін, басқа қаншылтылерін тілідіргі, аның андар. Өттендіғы тоже біздің тоқыс барша. Аға қосы студенттерге біздің тоже көп қынғы литература бір ол учебный тоже басқы қанчерінде сығарылған. Өттенді кінегелер біздің оға керектілшелер. Біздің мұнда бір центр учебный литературы ол неміс тілінің базылған Гёте институт бір біздің. Аның арулар бізге дек болызып, пус книгаларын дек сайланыр. Аға қозы істес жеткен кізілерге студенттер, алай преподавателер, қайзылары тілерін істес жерлер, оларға үдек қозы меткен бізге 2010 жылда немецкі исследовательское общество. Ол істес жеткен книгаларын бізге сайланыр. Аңызының біз... Дік пайызы біз. Аға қозы біздің студенттер, магистранттер, дөк бұл британика книганы оға қынып тоже кедек алшалар. Өнінді ол кенділер басқы қанчерінді базылғанар. Мінді сығарылбанар и қайдеттегі орыстының дізі на языке оригинале. Сәнді кізілер біздің барух, қазылары үнді кінегелеріні, үнді кінегелерің қынчалар. Өдік бөлікті польскай кенділерінің кіні 2005 жылдың тоғыны пастан. Аның Светлана Геннадьевна Кузьмина ұстапарша. Мұнда прайқы ғырғышыларға керек литература, методика полызе аныңда пасқа шартығылық тоғыстар перілшелер. Пазайдөк басқыған тілеріні, пілерге пазығырынырға сағын жатқанарға үнітін клуб тоғынша. Анды нинжеде шастық кізі аралыс болар.
біз студенттердің қады оға көпті оқшыпс. Аймақ басқа шылығылар ертішіпс. Тоқыншапс біз ғығуының студенттерінің неніміз, ше басқа да, басқа біздің ғорыттағы студенттерінің үйдек жақсы тоқыншапс. Біздің мұнда клуб бар. Ол Англия тілінің шоқтыс шапсыл клубта. Үнді ол студенттер шүршейлер, базы олың айда кізілер кел, ол тілді, мес тілчелер. Аға қозы біздің мұнда олғанырға клуб бар. Үдек біз шоқтыс шапыз, ойынып шапыз, сарынып шапыз Англия тілінің. Аның армес ағыншым біздің мұнда оғақынық шүртіз. Біздің қығырғы жыларының көңілерін, керексінстерін біз болдырығы күстенше біз, базы оларын есше біз, аның аңдар біздің фонды біз үйдек болдырша біз. Библиотеканың өзінші қаталында Центр открытого доступа информация күн тоғынша, анды кізе Права Сарының полсық бержан базалар тоғыншалар, Консультант Плюс, Гарант, Россияның законодательствозы, Хығырғышылар залында библиотеканың шетун мұң асыры электронный книгаларының тұзылыныр оңдай бар. Хос литература, газеталар, журналар, учебниктар, бизнес книгалар, прай компьютер бастыры, хығырырға, оңдайлар азалп барғанар. Алайба смартфонға, тастапаларға, ананда пасға, мобильный балғылыс, интернет бастыры көрілші. Хығырғышылар залында 9-шы қадырының 9 оңдайлары Нектал Парбысханыңар шоқтырға керек. Прайнима механизированный пол барған. Мұнда хығырғышының шахин табырақ толдырырына өнітін пүн көкінге келістірейділген книгалар тұрғыс жатқан тасқақтар шақсы қабыс шалар. Книгалар арпер шылдырыл шүрбізіне хаптыржан немі көріл барған оқ. Өдек мұнда книгаларына өркі тасқақтарынан алапаларға басқыс. Бар, қоза книгаларына табыры қалып, алай орнынзар тұрғысаларға алынша тасқақтар еділіп барғана рух. Анзана библиотекарлар дың үріншелер. Базаманың алынындағы шеле қап шүрбен қаңа жақтан тұрт шүршелер. Анзы базу қоза шақсы табырық тоғыныр оңдайлар перше. Хығыршын залдай дөк прай бөліктірді көздіклер тоғыншалар. Илбек Шеңістің шетон шылына шардылған ананда басқа танығылы күнірге көздігілер ода темнелшелер. Книгалар қайралы жан шынды да өн библиотекар болып Татьяна Владимировна Кирпижекова тоғанша. Аның істеніз шолы 1985 жылда басталғанан ол бірлі орында амға тері тіспен тоғызын толдырша. Танықтерға керек книгалары, прай, тасқақтарда ептік тұрғызыл партарлар. Еркілін барған книгаларыны ол нашелерге темніп одырша. Хайпере книгаларының тастандағы көрімін алыстырырға келес барша. Аныңар ол интернет бастыры прекерік немелеріне тап алша. Андағы оңдайлар бары науылдың өрінші. Ампазы бір книганы нашалы бізарға керек хос тап алған, аны переплетчике темніп салған оқ. Нашыл алған соның ол книга базоқ хығырғышылар зар айланар. Хазна библиография пөлінің Светлана Владимировна Ходякова ұстапша, аны ұстаның прай республика зар пасқа жердің келшеткен базы, мұнда сығарыл жатқан изданиялар, литература, аныңда пасқа тоғыстар, орыс базы хакас тілерінің, хакас республиканың печать летопизіне керілші. Ол шылзай сығарыл жатқан библиографический указатель. Аны ол прай республика аймақтарынша, паза республика библиотекаларынша, өтек Москва, Санкт-Петербург, Қызылжар, аныңда басқа жерлерзер тарадылша. Паза өтек республика озарында сығарыл жатқан на тоғыстар прай печать летопизіне керілшелер. Бүліктегі шынды да өтек 1997 жылдың сығары жарыға сығарылған тоғыстар қайралалшалар. Шылсай библиотеканың шиындызын зар аймақ басқа литература кірші. Шылтың шылға на шылал шытқан на технологиялар бастыра. Тоғыс оңдайлары да көрледі алыс барғанын істеніс ветеранары танықтап шалар. Қажын келгенде біз прай қолдың паша біз прай. Ам уже прай немі компьютердің немі шасанан от и уже прай печатайты, уже
Конечно, мне надо почек, чтобы сейчас был зен, не мы, чтобы прай пыльдистых был зен. Она отметки честь, она не мы, номер пишем каждая книга, номер килип, печать, и она мне первый компьютер зарано прай не мечам. Там мне компьютер лер, и пиди поспень, сейчас все на компьютере. Все напечатано, все хорошо. На книгах прописи, кельщах, журналах, газетах, прописи, кельщах. Сын республика книжной палаты являемся. Мин пидит огонжам как обязательный экземпляр. Хайда книга хайда сыхча, анын ол препске бербинжал, анын авторлага сыгдатчам, алы мага пиршелер. В общем, слежу за полнотой. Толдыразын, что прай книга, хайда книга сыхчапсын республикада, ол книгалар пайпсын нема библиотекада болзын. Вера Петровна Кангарова постапла келгенде олыңай библиотекар болып тоғынған. Амды ол өн библиотекар болып істен барша. Вера Петровнаны прай посын хынған тоғысына түгіді першеткен кізі түпшелер. Библиотекада ол 43 жыл істен салған. Тынығдада болса хынған тоғысын таста бейінші. Сағымғы тұста пөліктен ұсты барша Вера Абрамовна Карнаушенко. Ол үйдек 43 жылға шағын тоғын салған. Істеніс ветеранары шақсы тоғын жатқын үшін арластық пешіктерінің грамоталарының көп хате танықтатқанар. Ветеранарының қарық көзіне библиотеканың шүртізі тиіліп алысқан. Пастап келгенде мен редкий фонд, ой, обменный резервный фонд тоғынғам. Анам, понимаю, методист болғам, анам пер шитон пешил да отдел комплектования, дан сағара тоғын барим. Уже хархшилмы да по отделу тоғынша. Хомзан исполбан, прайш, что за нарды полы тоғысқа персылған? Шох-шох, полбан, хомзан, шахсы, прямо, ну, нет, не жалею ни о чем. А прегізет вообще тоқсқашы үлікінгел әшілі шүрші, асырыр ше қаде шүршес? Едек шүршем, едек шүршем, я. Библиография пөлін библиотеканың мезетіп тектіңні түбенжелер, мұнда тоғын жатқан арзар, хайдағда сұрғыларының айланшытсалар, оларны прай шарт берірге база керк немелеріні тұзында та берірге харасшалар. Нина Васильевна Половникова пөлікті 1986 жылдың тоғыны пастанаң амға тері істен барша. Ол үйін библиограф болша. Пөлік пасқа библиотекаларынан хаты бірге тоғынша, анаңар қайдағда сұрғыларыны ой пөгірге. Шындыларыныңар шу қапарсы, мұнды оға көп энциклопедиялар, словарилар, справочниктар, оларының поғдар қыстары советтір тұзында сығарылған ұлық энциклопедия. Ол үс қатейім шарыға сығарылған, ша алнындағы, ша сондағы, базы сегзон шыларды. Паса амғы ұлық Россияның энциклопедиясы әдөк СССР шоқпол барған тұста 90 жыларды сығарылған на Россияның энциклопедиялары. Мұнда әдөк репринтный энциклопедияларыны көрірге шарер. Паса ұлық православный энциклопедия. Әдөк бұл пөлікті прайсовет ұзында сығарылған Ленинің паса Маркстың тоғыстары қайралышалар. Көп тархын энциклопедиялары, паса ұлық имнік энциклопедиясы совет ұзындоқ сығарылған қығырғышыларының хайын тартша. Татьяна Краснославовна Лашко автоматизация паза хобра тарычытқан машина пөлінің ұстық жазы болша. Ол ергі книгаларыны электронная библиотека хобырып кирше. Паза өтек. Шөпті зұқостыра президенттің библиотека зынзар ұсшалар. Оларның ішеткен тоғыстары прай виртуальный қығырғышылар залынзар сығарылшалар. Арам ұшырып шытқан книгаларынан олар көп тоғыншалар. Оларның ішеткен тоғыстары прай виртуальный қығырғышылар залынзар 18 вектан пасте сығарылшалар. Шәжін каталогтың пасқа компьютер пастыры тоғынжан электронный каталог бар. Анда прай керек немені тапаларға ой паза табырақ. Электронный каталогты 2000 кешілдің сығара пастанар. Андар көп на литература кирл барған. Николай Георгиевич Таможаковтың атының национальный библиотеканың шырсуғы күрінжан бөліктің ұстық жазы Марина Александровна Аева. Олар түртелің істен паршалар. Эльвира Ильинична Торокова үйін библиотекар,
Елена Геннадьевна Караваева, үн библиограф Паза, библиограф Марина Тахтаракова. Ол піске бөліктің тоғызыныңар шарат берген. Шыр соғы үгірін жын бөлік, ол Хакас Шонының культурызын, кибірлерін, тархынын қайрылы жын үн бөлік болша. Мұнда пістің тархынға этнография, тілге, литература, фольклорға шарадылған книгалар қайрылылша. Басы пістің Хакасияда, Хакасияның издательстваларында сұхын прай книгалар пістің бөліксе кіршелер. Ол санды периодика, газеталар, журналар, постылының сұхын, районы газеталар прай пістің бөлікті паралар. Прай фонд 6000 азыры книга санылша. Ол санды пістің шаяшылар, наука істезік жілер, сыйлан книгалар үдік пістің фонды паралар. Болғанны кізі немі поскеңінің ол немі книгаларыны библиотека сыйлап, аның ол пістің фондға керілші. Аның пасқа танықтерға шәрер пістің библиотекада өнінді пістің пөлікті, алынжы фондтар бар. Ол пістің сабылық профессор Виктор Яковлевич Бутанаевтың фонды, тілжі Ольга Васильевна Субракованың фонды, пістің сабылық тархын істезік жезі Леонид Романович Кызласовтың фонды, пазы өн фонды пістің түстіпші Николай Георгиевич Доможаковтың фонды. Шүртосқа керілшетгана технологияларның библиотека тоғанжалары халпасқа күстеншелер. Анаңар на технологияларның алғым тұзылыншалар. Анзы тоғыз сенін көдірірге шақсы хабасша. Қыстың библиотека ол немі шүртостың күртіне халап, ол на немелерінің прай тұзылынша. Өнінді пістің пөлік ол нонима ең пастып нема кірген, я ол электронный нема книга выдача полша. Біз ам сағынғы түсті ол нема библия книганың формулярларын піде сығар бенжіпс, я анды холдың пас бенжіпс, нема хайды ғырғыржы аны алып алған, а олыңай нема планшетға салып, біз аны нема электронный нема пастыры нема беріпс жіпс. Ол прайнемі санға алшы күнді ненжі немі книга қолға беріліп барған. Олыңдайының аның кізі немі тоғынып, книганы нандыры сасылзы, аның аны шәрер немі ебзер барырғая. Немі книганы брезі бүге қады алып алар, анды оңдай ұжы шоғыл. Пазы танықтерға керек пістің немі электронный немі картотека тергі шәрер мұның алынды. Олыңай картотека парух, я, че амды электронный нема картотеканың тұзылынырға шәрер. Ол нема пістің республикада, ненжен-нже библиотека, я, өнді пістің Ағбан ғорыты, и ол прай нема книгалар, хайдық книгалар паран, электронный картотека палғылыстыры, көр палырға керек. Өнінді олған библиотека зынды, я, хайдық книгалар бар, біз нема ол пір системаны нема көріп алшапсаның қығыржыларына шәрер андары зырғы. Алай ба пістің пір меш библиотечный абонемент, те нема болған библиотекада қығыржы келіп, заявка етсілші, аның ол библиотекада ол книга шоқ болзы, я, а ол бір өнді пістің библиотекада, ол библиотека тоғын жылары пісер келіп, аның біз олыңдайна книгаларының немі тұзылын шапстыр. Бұл на технологиялар кірген сұлтанды шоқ барша немі қығыржылар, нема олыңы книга қығырбен жетіп. Мен ол сақысының тыңны шараспеншім. Пістің өнінді пістің пөліксе нема қығыржыларының саны бүнгі күнді тыңны сенмен.
нема пистен көп улуқ шастық, нема хығыржылар келшелер. Өнінді пісті қайрал шытқын литература басқы орынырда тапшын ұңды тыңны шоғыл. Пістің оға көп нема хақас тілінің пазылғын литература, хос произведениялар, аймақ басқы статиялар, қайзын интернет бастыры тапаларға нема тапалжын ұңды шоғыл. Қажын хығыржының сұрынстарын толдырзы, бұл қызы қадеті істік білдірші, өрінстігі. Сақшызың кемгеті болызығы пердің. Паза хығырғышыларға нанима виртуальная справка першеткенері. Эти хығырғышыларға керек литератураны ептін сығара интернет бастыра библиотеканың сайтына шақық беріп, алып аларға оңтай бар. Хызылал, Ленин Чолы, Хакас Ширы, Советская Хакасия газеталары дисктарда паза микрофильмнарда бар. Микрофильмнар паза дисктар Россияның хасына библиотекасында темнелгенар. Пингу күнге Национальная библиотекада 1927-ші жылдарда сыхан Хызылал газетаның микрофильмнері бар. Паза библиотекаларының аразындағы локальный сетті Ленин Чолы газетаны тапаларға шарир. 1931-40-ші жылдарда сыхан Советская Хакасия газетаның микрофильмнерінің Хобырғанары Национальный библиотекада парох. Пүнгі күнді интернетнің тузолын шатқан полғаны кізі библиотеканың паза хабар Хакасия газеталарының сайтарында газета хығырып алар. Бүліктің тоғыншылары хығырғышыларның ода шарадығылық тоғыстар апаршалар аймақ көздіклер кемнөпшелер. Пүстің бүлік аймақ басқы организацияның Палғыл ұстытша, аймақ басқы туғазығылар ертілші, ол туғазығылар шарыдылшы, өнінді шаяшылардың, писателердің қадықты сабылық таңығылы күнеріне. Болғын туғазыға біз кемініпші біз көздігі пазы презентация, электронный ұлды болғыны мероприятиды тұзылынылшы. Виртуальный көздігілер шарир пістің библиотеканың сайтында көріп аларға. Анық коллектив болғана отдел посалынжа тоғын менжа, а біз бірай қады бірге тоғы сапаршыбыз. Өнінді пістің пөлікті алып алзы, біз библиография пөлінің, периодика пөлінің, комплектование, обработка пөлі бірай пістің бір тоғыз, бір апаршытқанды қады бірге анық тұтын шабыз. Мында оға көп тоғын жылар шибіргілер, қырғар, шыл тоқын сылғынар, олар оға олық опытығылар. Базы оға шит тоғын жылар саны оға көп. Аның балғылыстыры мында олық тоғын жылар пұстарының, опыттарының, шеттерінің үлесшелері, а шеттер ол науңдайларының, олар науңдайларға шеткізі табырық көндікші, аны хостыры олық кізілер шеттердің ол науңдайларға үгірінді палшалар. Аның ар мені көрізінің пістің библиотека оға анығы пик мындығы сөбірі шеле шүртіпші. Пістің өн тоқыс қайдық ол шонға тұза ағыларға, ол сақчым ол пістің толдырылшы. Искусство литература пюле 1942-ші жылда төстілген. Аның стопарша Елена Валерьевна Таскина. Мында тоғын жатқан ұлы спрай көңілерін салып, хығырғышыларынан тоғыз апаршалар. Ода аймақ көздігілер викториналар, марғылар, темнепшелер. Шаяшы кізілерінен, артистерінен, писателерінен, музыкантерінен, ода тоғазығылар іртүршелер. Бұл пөлікті ретро-клуб «Бадзелионом абажурам» шықсы тоғын жатқанын ар шоқтырғы керек. Аның пасқа арт-гастені апар, аның ар аралышыларының саны өзіпті одыр жатқанары библиотека тоғын жаларын үріндірші. Аның хостыры хығырғышыларының да саны көптілші. Пүл Николай Георгиевич Дамажаковтың адынан Национальная библиотека шорыға шоржан библиомобиль пирілген. Аның істінді столар, ноутбуктар, книга тасқақтары, дисктар, интернет бар. Амды ұрыха тастықте орнық жатқан алырдағы хығырғышыларға оңдай бар книгалар алып, компьютернан айғазарға аныңар хығырырға хыншатғанар библиомобильні болғыны алды шидікпен сақтапшалар. На хосте пүдіріл жатқан пүдірігі тұзылыңызға амда шитірі керілгелік. Ол 2016 жылдан тоғыны пастерына прай тоғын жылар ізіншелер.
Библиотекада шуртостан халбин на технологияларнан алғым тузоланшалар. Пюнге пұғдар хастары Росалның грантына үнітін шиетерге пүтірілген медиа-центр. Ол Шибіргүс үйілдің 2013 жылдан тоғыны пастаның бер шүршеткен кізлерінің саны үзілбейінже. Бұл күнді аймақ басқа мероприятиялар, презентациялар, жайыншы тоғазығылар ода ертірілшелер. Өдек скайп пастыры, мұндоқ бірде ар бер жүрбен үгірдігілік семинарлар ертірілшелер. Аның аралысшылары көп неме үгірініп алшалар. Бүнгі күнің сұрыныстары хостыра тоғын жатқан медиа-центрді шитер, студенттер, постарына көп тұзылық немелер алып алшалар. Интернет пастыра, шартылшытқан сайтар пастыра, керек материалар тапаларға прайондайлар көріл барғанар. Өдекмінді политехническая колледждің студенттеріне шүптізі хостыра практика ертергі оңдай берілші. Библиотекаға олар Хабызып, Хығырғышылырның беледін етшелер, аныңда басқа библиотеканың тоғызын шақсыландырынжа тоғыстыра паршалар. Бір орында тұрбен на технологиялар алғым керілшеткініне Хығырғышылырдың үрінжелер. Үрнемісті базоқла на оңдай Хығырғышылырға берілді. Ол электронный хығырғышылар залы азылт барған. Мұнда үз компьютер тұрғызылған, оларның бастыра Елсінің адының президенттің библиотекасының тұзылынырға шәрлер. Прайнеме келістірі еділіп барғанын хығырғышыларда танықтап шалар. Мұнда үдек ұлық шастығыларыны компьютерінің тұзылынырға теке үгіретшелер. Баса аймақ басқа 11 клуб тоғынша. Ойынар клубын зар көп шон шүрші. Хайперелері сөбірелерінің қады бірге бір келпаршалар. Абонемент пастыры дөк ойынарны прокатқа алып, ебдәде ойнерға шәрер. Бір сөзінің шоқтызы ұлық кішіке пілістеріні алғытпен қозы тынын апаларға оңдайлар көріл барғанар. Николай Георгиевич Тамашаковтың адынан Национальный библиотекада Хайдағда пөліктің тоғынжыларын алса, олар прайзы тоғыстарына прайкөңілерін салып, постарының пөліктерін ең артықтып мақтапшалар. Анзын шықсы керечілепші, мұнды тоғыстарына шайылған, постарын қыншытқан керектеріне түгіді першеткен кізілер әстіншеткен ерін. Біз прай Национальный библиотеканың тоғынжыларына ұлық алғызбыз шетіршебіз, база шағдап шытқан таңғылық байрамнарына алғыстап шағыз. Көңілерің түзірбен өтеклі түзімнік істінің ер. На шаяшы шедігілерге шедің ер. Сірерсер келшеткен қығырғы жыларының саны көптіліплі одырсан.